Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lakris Martini dari Universitas Muhammadiyah Kudus dengan NIM 14 2022 030104. Di sini saya akan menjelaskan tentang batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu metode pengeluaran sekret dengan benar, yaitu pasien tidak merasa kelelahan dan sekret dapat dikeluarkan secara maksimal. Nah, untuk manfaat batuk efektif yaitu ada memperbaiki pola nafas, meningkatkan relaksasi dalam, dan juga ada mencegah pengembisan paru-paru. Nah, selanjutnya saya akan menjelaskan tentang prosedur batuk efektif. Yang pertama ada selimut, bisa diganti dengan bantal. Yang kedua ada bengkok, bisa diganti dengan baskom. Yang terakhir ada air hangat. Selanjutnya yaitu prosedur batuk efektif. Selimut dan bengkok bisa ditaruh di atas paha. Selanjutnya meminumkan air hangat. Selanjutnya, letakkan tangan kiri di atas perut dan tangan kanan di atas dada, lalu tarik nafas selama 3 kali. Dan batukan, lalu keluarkan dahak di dalam bengkok atau baskom yang tersedia. Lalu, lakukan gerakan ini berulang selama 3 kali. Nah, itulah tata cara batuk efektif dengan benar. Sekian dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.